بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign nou sapit lor تحريم الغيبة والأمر بحفظ اللسان, prohibision de ghibat e lord pou prezerv nou lalang, savedir get bien seki nou dir. Hadith 1515. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Abu Huraira رضي الله عنه, أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول, ki li finn tann le Profet صلى الله عليه وسلم dir, إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها. Enn banda, Allah subhanahu wa ta'ala, so banda, so esklav, li dir enn parol. Alor, kalima isi, kalima dan langaz arab, literalman, li ve dir enn mo. Me li kapav ve dir, dan laplipar de ka, enn fraz, ouswa enn parol, ouswa enn koze. Si nou get li dan gramer, se enn kiksoz ki jumla mufida. Enn jumla mufida ve dir enn fraz ki, kan nou get li, ena enn meaning ladan, li benefik, koumadir, pa pou nanye inn dir sa. Inn dir sa pou ve dir enn kiksoz. Alor, tousala li inkli dan kalima. Savedir enn parol, enn koze ki dimoun la inn dir, linn emet enn kiksoz, enn expresion. ما يتبين فيها. Savedir, ما يتفكر أنها خير أم لا. Li pa panse si pa sa li bon ouswa li pa bon. Explikasion de Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayh. ما يتبين فيها vedir li pa panse si pa sa koze la li bon sa ouswa li pa bon. Ki arive, يزل بها إلى النار. Sa fer li amenn li dan dife, dan dife lanfer. Sa amenn li dan dife lanfer. أبعد مما بين المشرق والمغرب. Pli lwin ki distans ki ena ant lest avek lwes. Ki distans ena ant lest ek lwes? Pli lwin ki sa. Alor, kan nou kalkil distans ant lest ek lwes, li pa kalkilab sa. Nou kapav dir se linfini, parski kot lest ete, kot lwes ete. Nou kontign al dan lest, nou pou touzour ena lest devan nou. Alor, sa distans la, donk, seki Rasoul, seki bann oulama explik nou, nou bizin konpran ladan, seki atraver sa parol ki sa dimoun la inn dir, san ki li panse so konsekans, san ki li panse parol la bon, parol la pa bon, sa kapav met li dan enn sime ki pe amenn li ver Jahannam. Ouswa sa kapav rapros li avek Jahannam sa kantite letan la, e biensir, kan inn ariv sa, donk, elwagn li depi Jannat sa kantite distans la. Nou pe koz de zane-limier la. Ki zafer? Enn parol ki enn dimoun inn prononse, li pa'nn panse si pa parol la bon ouswa parol la pa bon. Alor la, nou trouv enn lot karakteristik enn mousalman, seki zame li dir kiksoz san panse. So lalang pa ale, so labous pa ouver, tan ki so lespri, so leker pa'nn proses sa kiksoz la, pa'nn get so konsekans de pre ou de lwin, avan inn deside si pa bizin dir li ouswa pa bizin dir li. Si pa la, li pa bon mo dir li la, petet apre mo bizin dir li, devan tel, tel dimoun li pa bon mo dir li, kan dimoun la pa la mo pou dir li. Nou pe dir ghibat, me ena bann zafer ki li pa apropriye pou dir devan sertin dimoun. Ouswa koze la kouma li ete, mo bizin dir li, me fason ki mo'nn formil li, li pa bon, mo bizin retravay li, redir li. Tousala pase dan nou latet. E so konsekans ki ete, eski la, aster la, li ena tel konsekans, be apre ki pou arive? Nou pa pans zis devan nou, me nou pans konsekans pou apre. Tousala, li pase dan latet, dan leker enn mousalman, avan ki li dir enn koze. Sinon, li kapav vinn osi grav ki sa, ki Allah protez nou. Prosin hadith, preske dan mem sans, وعنه, raporte touzour par Sayyidina Abu Huraira, رضي الله عنه, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ki le Profet صلى الله عليه وسلم finn dir, إن العبد ليتكلم بالكلمة من رضوان الله تعالى. Enn dimoun, enn banda, li koz enn kalima, donk enn parol, enn koze, ki amenn Allah subhanahu wa ta'ala so ridwan. Ridwan, li sorti dan lemo rada, radiya, rida, radiya, vedir satisfe. Allah kontan, Allah satisfe avek sa. Alor, li koz enn koze ki fer Allah satisfe. ما يلقي لها بالا. Alor ki dimoun la, li pa pe kas latet avek sa. ما يلقي لها بالا, se enn expresion pou dir ki dimoun la, li pa kas latet avek sa koze la. Li'nn dir enn bon koze, Allah kontan sa koze la. Me selman li pa'nn tro port atansion sa koze la. Alor, يرفعه الله بها درجات. Allah fer li monte dan darajat. Allah ogmant so bann darajat, so bann nivo. Allah ogmant so grad. E sertin bann oulama explik nou ki sa darajat la, se darajat proximite avek Allah, ouswa darajat dan Jannat. Ki'nn arive, li'nn dir enn bon parol ki Allah inn kontan, malgre ki li pa'nn tro kas latet avek bon parol la. وإن العبد ليتكلم بالكلمة من سخط الله تعالى. E enn dimoun, li koz enn koze ki li parmi bann koze ki fer Allah ankoler. Sakhat vedir lakoler, lagran koler. Alor, enn koze ki fer Allah bien ankoler. لا يلقي لها بالا. Li osi parey, li pa'nn kas latet avek sa koze la. Nek inn sorti koumsa, li pa'nn kas latet avek li. Alor, يهوي بها في جهنم. Sa kiksoz la fer li al dan Jahannam. Sa kiksoz la amenn li dan Jahannam. Ki zafer? Enn parol ki li'nn dir, li pa'nn kas latet avek sa parol la, me Allah inn ankoler avek sa parol la. Sa bann hadis la fer nou realize, fer nou reflesi. Bien, bien grav. Hein, nou lalang, kan enn dimoun li les so lalang ale, koze, nek koze, koze, pa kone ki pe koze. Nou trouv sa boukou, boukou, boukou azordi. Kan nou zwenn dimoun, dimoun koze, koze, koze. Lor televizion, dimoun nek koze. Lor radio, dimoun nek koze. Lor social media, Facebook, WhatsApp, dimoun nek koze. E koze la, li pa zis par labous, me, kouma mo'nn explik zot, se lexpresion atraver bann kiksoz ekri, atraver bann kiksoz ki servi dan social media. Prosin hadith, preske dan mem direksion. Hadith 1517. وعن أبي عبد الرحمن بلال بن الحارث المزني رضي الله عنه, raporte par enn sahabi ki apel Bilal ibn al-Harith al-Muzani, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ki Leprofet صلى الله عليه وسلم finn dir, إن الرجل ليتكلم بالكلمة من رضوان الله. Parey kouma nou trouve lao. Enn dimoun, li koz enn koze ki parmi bann koze ki fer Allah kontan, Allah satisfe. Li gagn Allah so satisfaksion. ما كان يظن أن تبلغ ما بلغت. Li pa'nn panse ki sa koze la kot pou amenn li, li pa'nn panse kot sa koze la pou amenn li, sipa sa koze la pou amenn li laba. Ena boukou bann koze ki nou panse so lefe se zis lamem la. Enn koze mo'nn dir, apre li fini. Non. Devan Allah, kouma nou ti trouve, soura Qaf, ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Li pa koz nanye, pena nanye ki sort dan so labous, exsepte ena anz ki pe note, ki pe record, ki pe garde. Alor, sa koze la, nou kapav dir, "Be, enn koze, inn fini la." Non, li pa fini la, inn record sa, nou pou bizin reponn pou sa. Alor, sa dimoun la, li'nn koz enn bon koze, Allah kontan, e li pa ti pe atann li, li pa ti pe panse ki li pou gagn seki li pou gagne la avek sa. Alor, ki arive ki li gagne, يكتب الله له بها رضوانه إلى يوم يلقاه. Allah ekrir so satisfaksion pou li ziska zour ki li zwenn li. Alor, li posib ki sa koze la pe kontigne, so lefe pe kontigne, so lefe pe kontigne. Enn lexanp mo donn ou. Enn dimoun, li donn enn bon konsey enn lot dimoun. Li pa pe kas latet li. Li pa pe panse, be, ki pou arive apre. Li pa pe pans konsekans. Li trouv enn dimoun inn mal fer enn zafer, li donn li enn bon konsey. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Li ordonn lebien, li anpes lemal. Sa koze la finn fer lefe lor sa dimoun la, e sa dimoun la, so lavi inn sanze, toutlong lavi li met sa an pratik. Ki ou pe gagne la? Sawab jariya. Donk, Allah finn met, atraver sa koze la, Allah finn met li, finn met lot dimoun si, lor enn sime ki li'nn pran direksion Jannat. Donk, li res dan Allah so satisfaksion. يوم يلقاه vedir zour ki li pou zwenn li, savedir, kouma bann oulama dir nou, li posib, se zour ki li mor. Toutlong so lavi, li gagn sawab ziska li mor, ouswa sa kontigne, يوم يلقاه vedir يوم القيامة. Ziska Kiyamat, sa, li reste, donk li kontign gagn so sawab, sawab jariya. وإن الرجل ليتكلم بالكلمة من سخط الله. Enn dimoun li, aster li koz enn koze parmi bann koze ki fer Allah ankoler. ما كان يظن أن تبلغ ما بلغت. Me li pa ti panse ki sa koze la pou amenn li osi lwin ki sa amenn li. Alor, يكتب الله له بها سخطه إلى يوم يلقاه. Allah atrap. Pou sa koze la, Allah ekrir so koler lor li. Res ena Allah so koler lor li ziska zour ki li zwenn Allah. Parey kouma inn ekrir lao, يوم يلقاه, isi parey. Ziska zour ki li zwenn Allah. Sipa se so lamor sa, ouswa يوم القيامة sa. Alor, bann oulama mansionn kelke bann ka de figir la. Ena enn lexanp ki bann oulama pran, mansione par Imam Ibn Abdel Barr, rahmatullahi alayh. Li dir sa, se sa parol ridwan la, sa parol satisfaksion la, se kan enn dimoun li dir enn parol de verite divan enn lotorite opreser, divan, par exanp, enn sultan zalim. Sultan, se enn lerwa, se enn sef, se enn lotorite ki pe fer zouloum. E sa dimoun la, li dir so verite. Alor sa se parol ridwan. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Li pa bizin pas diber, li koz zis seki laverite. Petet dimoun, avek dimoun li gagn problem, me Allah subhanahu wa ta'ala, li gagn so satisfaksion. Lot kote, sa kiksoz ki amenn Allah so koler la, se kan sa dimoun la, li divan lotorite sultan zalim, li pas diber. Li dir bann parol pou fer sa sef la kontan. Mem si sa li kont seki Allah dir, mem si sa li fer Allah pa kontan, li dir bann parol ki fer sef la kontan, ouswa li dir bann parol pou fer lapenn, pou fer ditor, pou fer difikilte a bann lezot dimoun, pou li, li gagn so lavantaz. Sa se bann lexanp ki bann oulama finn pran. Lor parol ridwan avek lor parol sakhat. Avek, biensir, ena le mansonz. Kiksoz ki amenn Allah subhanahu wa ta'ala so koler, le mansonz. Donk, ena dimoun li koz manti, e la ou pou trouve sa enn manti ki sa dimoun la inn koze, finalman, pou bizin ena plizier manti apre ki vinn kouver sa. E lerla sa fer boukou dezord pou dimoun la mem, so spiritialite, so kote sosial, e sa fer boukou, boukou dezord dan lasosiete. Donk, le mansonz, se enn mal. E donk, enn mousalman, li pa kapav manter. Donk, ena dimoun, li emet bann parol. Sa parol la kondann li toutlong so lavi. Sa parol la kondann li mem apre so lamor. Koumadir, li res dan Allah so koler. Alor, get bien, get bien ki nou dir. Ena dimoun, zot emet bann parol koufr. Ne serait-ce ki enn sinp parol, dimoun la, linn sorti dan din. Alor, koumsa, enn dimoun, premie zafer, li bizin aprann bien. Li bizin konn din la bien. Iman, akida, lor Allah subhanahu wa ta'ala, lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lor bann profet, lor bann anz, lor bann liv, lor tou bann zafer. Lerla, koumsa, dimoun la, li pa pou dir bann parol ki pa apropriye. Pa kone kitfwa dan dimoun la, linn dir bann parol. E isi, inn mete, لا يلقي لها بالا، ما يلقي لها بالا. Li pa finn kas latet avek sa. Ouswa li pa finn esey fer tabayoun, get enn kou, koze la ki so porte sa, ki pou arive, ki pou fer, ki pa pou fer. Dan neglizans, nek li koze. Donk, nou aprann nou koze, nou aprann nou kone, kouma Allah dir dan Koran, li denons bann dimoun ki, أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Eski zot dir lor Allah seki zot pa kone? Donk, pa koze dan pa kone, res trankil. Alor, nou bizin konn nou akida, nou konn nou din, lerla nou pa pou koz bann insanite. E anmemtan, nou aprann adab. Ena dimoun, par sou'ul adab, par mank di respe, hein. Ena de kiksoz, parmi boukou bann kiksoz valere ki ena zordi, ena de kiksoz ki depi toultan finn ena, azordi bann dimoun, zot inn deles li. Premie, se muhabbat, fer kiksoz avek lamour, lamour pou Allah, lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lir hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam avek lamour pou li. Ena dimoun, li lir hadith, me selman, sa lamour la, li defayan. Nou pa la pou ziz dimoun, me selman li defayan. Lerla, li al konpran li enn lot fason, lerla. La mem sa bann dimoun la mem ki pou vinn dir ou lerla ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so paran pe brile dan dife. Li lir hadith, li trouv sa. Hein, li pou dir ou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer pese. Alor ki se pa akida ki nou bann salaf finn montre nou. Trouve la sa, lamour la pa la. Ouswa kan ena diverzans, ena de lopinion, ou pou trouv dimoun la toultan li al dan sa lopinion ki pe, kouma dir, pe diminie sa Rasoul, sa Nabi, sa et ki nou pe koze la. Alor ki nou, Ahlus Sunnah, toultan nou al lor lopinion ki pe ogmant grad, ki pe donn valer sa. Par exanp, Mi'raj, eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn trouv Allah? Alor, Sertin dimoun, zot pou dir, "Oh non," zot pou pran enn hadis, zot pou tap for lor la. Non, li pa'nn trouve, li pa'nn trouve. Alor ki nou, Ahlus Sunnah wal Jamaah, ki nou dir, non, li'nn trouve, parski sa, kan nou dir li, biensir, ena boukou, ena sopezan dor ladan, ena lopinion boukou bann savan lor la, bann sahaba tou lor la. Me selman nou trouve ki sa li donn valer. Alor, sa mohabat la pou amenn nou pou dir bann kiksoz koumsa. Avek lot kiksoz ki perdi, se adab, respe. Alor sa adab la, dimoun la, li al aprann, me li pena respe. Alor ki nou prinsip, nou kone, "Ta'addabu thumma ta'allamu." Gagn respe, gagn adab avan, apre sa, lerla ou al aprann. Ou pou trouv dimoun la, li pe lir Koran, pe lir Koran li, me apre li pran so Koran, li poz anba la. Lor mem nivo ki so lipie. Ou dir, "Oh, be sa, enn papie sa, ena lank lor la." Respe, pena respe, pena adab. Alor, kan inn perdi sa bann kiksoz la, lerla mem dimoun arive dir bann insanite. Enn fwa, enn dimoun ti pe fer dawa, li ti pe ansegn din. Alor, li ti pe montre ki Allah so grander. Li ti pe montre ki tou soumet a Allah. Tou kreatir, mem bann profet soumet a Allah. La, li pe pran lexanp, mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li, li soumet a Allah. Selman fason ki li dir li, montre sou'ul adab. Ki li dir, "Twa profet, met to latet anba la, fer sijda." Li vre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li osi, li fer sijda pou Allah. Me sa fason la, trouve la, ena kiksoz defayan dan mohabat avek dan adab. Me kan mank sa bann zafer la, sa bann zafer ki bann sahaba toultan ti ena, bann salaf toultan ti ena, nou bann gran oulama toultan ti ena, pandan 1400 bann ane toultan ti ena sa. Ki li swa parmi bann gran, ouswa ki li swa parmi bann tipti, mem bann zanfan dan madrasa. Tousala ena respe, mohabat. Kan sa inn ale, lerla dimoun la, li arive dir bann kiksoz koumsa. Bann kiksoz serye, bann kiksoz grav. Alor, sa bann parol la, nou fer atansion. Ena al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Ordonn lebien e anpes lemal. Nou pa kone enn sinp parol nou dir, nou konsey enn dimoun, kouma mo dir taler la. Sa parol la finn sanz dimoun la so lavi. E lerla, sawab nou kontign gagne, kouma Allah dir, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir isi, li koste avek jannat, Allah ogmant so daraja. Me nou pa kone, nou'nn al insilte enn dimoun, ouswa nou'nn al fer boufon avek enn dimoun. Sa se enn zafer ki bien serye zordi. Dimoun zot fer zot mem plezir. Zot asouvir zot mem zot bann pasion. Zot kontan pran plezir avek dimoun. Finalman, zot pa kone, zot inn pran plezir avek enn dimoun, zot inn bles dimoun la so interyer. Zot inn bles dimoun la so santiman. Zot inn bles so estim. Finalman, dimoun la so estim pou limem inn fini, li pa pe kapav kontigne dan lebien. Sa dimoun, sa ena azab jariya. Ena dimoun fer sa avek bann zanfan, sikann bann zanfan. Kouma dir, tiray bann zanfan. Pou zot, zot gagn plezir ladan. Zot tir plezir ladan. Finalman, sa zanfan la, li arive degout sertin kiksoz. Donk, dimoun pa panse, dimoun pa sansib. Dan sa bann hadis la, nou finn trouv enn expresion ladan. Ma yulqi laha balan. Li pa finn kas latet avek sa. Ouswa, ma yatabayyanu fiha. Li pa kas latet, li pa panse ki pou arive apre. Li bon, li pa bon. Sa inportan ladan. Bizin panse sa koze la, ki so porte sa. Ok, mo pe fer enn badinaz avek sa dimoun la. Eski korek sa, ouswa eski sa pou al tiray li? Mo pe dir li enn parol, eski li bon sa, ouswa li pa bon sa? Alor nou ti aprann ena enn sapit net lor la, ena al-hikma, al-hilm, avek al-anat. Savedir kone ki pou koze, kan pou koze, dan ki instans pou koze, ki bann mo pou servi. Sa se karakteristik enn mousalman. E enn kiksoz ankor ki bien serye, li form parti dan bann koze, me selman se enn parol ki so lefe li extrememan lour lor bann dimoun, lor bann fami, lor lasosiete. Se sa parol ki apel talak la. Kouma nou kone, pa bizin papie sa, pa bizin form aplikasion sa, pa bizin peye, pa bizin nanye sa. Enn sinp parol, dimoun la dir li trwa fwa. Li aplike, e sa deranzman ki sa fer la, li kraz enn fami net, li kraz enn selil, li ena enn gro linpak lor lasosiete. Parmi bann kiksoz ki halal, se kiksoz ki Allah pli deteste, e kan sa parol la pe prononse, kouma hadis dir, Allah so tronn li tranble. Alor sa osi parol. Ena dimoun, malerezman, li pe dir li dan badinaz, finalman, sa inn aplike. Ena dimoun dir li dan koler. Donk, fer boukou, boukou, boukou atansion avek sa bann zafer la. Bann joke, sirtou, ena bann kiksoz ki nou repran depi bann lezot. Bann dimoun dir bann insanite, nou dan pa konpran, nou nek repran sa bann parol la, bann expresion, e la, sirtou ena bann parol sante, bann parol fim indien, sante indien, ki ranpli avek koufr, avek shirk. Bann ki konpran, konpran. Hein? Ranpli avek koufr, ranpli avek shirk. Par exanp, mo pran enn sel mo, lexanp, mo dir ou, dan fim indien, ou tann boukou, ena enn mo sanam, pa vre? Kan akter la inn kontan tifi la, alor li apel li sanam. Sanam ki ete sa? Se enn mo arab sa. Sad, noun, mim. Ou kone ki ete sanam? Ena li dan Koran sa mo la, o pliriel, asnam. Se bann idol ki bann idolat ti pe priye avan. Par exanp, sa 360 idol ki ti ena dan Kaaba la, sete bann sanam sa. Donk, li pe retourn nou a lidolatri. E mousalman ki pe fer li. Kan sa kafir, sa moushrik la finn sant sa, li sant sa parey li osi, li met sa dan lakaz, so zanfan pe sant sa. Parol koufr, parol shirk sa. Nou fer, nou espere ki sa pa tom dan sa bann parol ki sa hadis la pe dir nou. Nou bann gran inn dir sa dan lignorans, zot pa ti kone. Me aster la, ou ki ou kone, ou bizin kone kot lemal la ete. Pa nek repet bann parol. Pa nek repet bann parol. Fer tasbih, nou finn aprann komie dwa, nou finn aprann komie bann tasbihat, nou finn aprann seki sinp, seki konplike tou. Dir sa bann zafer la plito. Nou pirifie nou lalang. Anou pirifie nou lalang e nou pou trouve ki pirifikasion nou lalang, li vinn, se enn travay ki fer dan lespri, avek dan leker e sirtou avek zefor, avek aprantisaz, avek taallum. Donk nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik. Get bien seki nou dir. Si nou ena labitid nek dir bann parol bonavini, ki li dan serye, ki li dan koler, ouswa mem ki li dan badinaz, alor ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hikmat, sazes, donn nou hilm, savedir sa disernman pou kone kan pou dir bann parol, ki pou dir, kouma pou dir li, ki Allah subhanahu wa ta'ala pirifie nou lalang, ki nou kone ki pou dir e nou dir zis selman seki pou amenn so ridwan, ki pou amenn so satisfaksion. E ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou di mal ki ena dan nou lalang, dan nou bann parol. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou sa ummat la, nou regagn muhabbat ki bizin ena vizavi bann ki merit muhabbat e nou gagn adab, nou gagn respe. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.